अहानबा मक्तदा चैनल असigi माइकैदगी मयामबो तारामना ओक्साबगा लोइनना पांथोय मंगांगना इकोकनोना खुरुमजरी ngasi so mayamgi damakta nungairaba funga wari ama puduna lakjare wari asigi mamingna Maikhum Fee wari asibu ibirakpana DN Khuman thaina mamangai matam amada ningthau ama leirami ningthau asigi mamingna nongsaba haina kaurami ningthau nongsaba gi leibak asi aduki matik yamna chawba leibak amani adubu leibak asida maabu yadaba mioi lising hena leirami adugumlaba mioi sing adudi ningthau na masak khanglamde ningthau nongsaba bu yadaba mioi si anambana nupi na oina masing heli maramdi ningthau nongsaba nupi haibase yamna tathiba misakni nupi amatagi wahai tade nupi gi wakat oirabati wakat ado arembe hekta tahali asigumba mayam asidagi magi levaki nupi kaya arwan balami haibadu oirami ningthau nongsabagi mathakta landaba asini landaba asigi maramdi ningthau nongsabagi apikpa wakhalasi chumthokpa asini nongmagi numitni leibaki nupi kayabo punsinaba hotnabada achauba thodang lauriba nupi laktagi thauna leibi maringjal khabi shenuna ningthauda jebau ama tharaklami jebau aduda asumna hairakhi iningthaubo ahanbada khurumjari iningthauda leiriba apikpa wakhalnandubo ngasidagi horaga matam amada hekta iningthaugi apikpa wakhaldo aina semdokani ngasidagi nahaki nakut khusasingdo masing thiba horo asumna irakhi aduga wahaidugi aroibada Maikhum Fee hainasu irami jebau adu hek parubadagi ningthau nongsaba sawbana mai horami kanale aigi nakta hogjimak aigi lamni makok thauna bu koro ningthauna khonjal khara kana lauraga hairakpani thongsang liba lanmi aduna ningthaugi yathang matung inna konunggi lanmi makok thauna bu kauraklami lanmi makok thauna na asumna hangjari iningthau nanai lakjari kari pangthok jau haibagi iningthau thauna se adu yeng madu kanana tharakpa chebawna Maikhum Fee aigi leibak sida karamba Maikhum Fee no leibak amagi ningthau oiriba nongsabada asuk kusitaba iningthau amuta tapthabikho nanaina thigatcharaga chebau irakliba misaktu iningthauda sinajage leibak kayana mingkhak tabada kinariba iningthauda asiguma wahai sizinaba matikla iningthau nanai khudaksidagi lanmi kaya thadoktuna thihallage iningthau thauna aduga kariguma misakto pharabade nupi oirabasu nupa oirabasu khongpak asina chabe net khairaga hatkare chalo haujimak ningthau nongsaba sawre khanglabada lanmi makok thaunana khudak aduda lanmi mayam kauduna asumna hairami taw lanmi pumba ngasi dagi lanmi khara chaithoktuna leibak asigi mafam ayamada phijam setlaga legadabane aduga yengo masida hairiba Maikhum Fee hairiba asigi marumda kari leiri haiba nakhoina khangdokadabane aduga nakhoi laina su khangano tawdoriba thabak asi tarai banate nakhoi leibak sigi lanmi ni haibasi misam kanada khanghanbe yaroi lam koiba saraga khul khudingda nongnini legadabani ko lanmi mayamduna su amuktada hoi khangjarani haina khumlei asumna namit asidagi hauna konongdugi yamlaba lanmi kaya thabak adugi damakta lam koiba saduna chakhirami nakan amaromdana senuna magi lanmi kaya khomba leplamde aduga senuna hairu khudingsu nupi khudingna loina harauna yarami aduga nupi lanmi sing adubo amata oina punsinduna senuna mayamda asumna hairami ita mayam hauji aikhoi siba changba anigi langdai da leptuna leiribani aduna aikhoi sigani haina kiba amade thauna hanba yade nakhoi ne hena khanglaba natra leibak sigi ningthau nongsabagi wakhalona se mahaki wakhanda nupi aikhoi se mamal leitebi amagumna lauri ngasi fawba nupi aikhoi gi oiba leibak ningthauna kari tawbirakrabage kaishu tawrakte
Hairurabasu arembada takibani. Maram aduna asigumba ningthaudi hingna thambasu pamde. Makhatana mahakna lebak ningthau oirabadi leibak asigi nupi kaya awafamda tarakani. Adugumba thaudok kaya do tholokjringai mangjaunana aikhoina hotna hogadabani. Matam aduda Senogi mata singdagi mata amana asumna amu hangjari. Itagi wafamdo kakninga yaude yamna phajai yamna susumi. Adubu ita aikhoidi nupini nupagi mathakta tawgadoriba thabak asidi araiba ama oiridori. Aduna aikhoibu khusu khulai phajana takwi tambi bangamgadawba oza amadi mathau tari. Leibak asigi ningthau nongsabaga aikhoiga lanfam oigadawbo oibana khulai haitaba yaroi ita. Senuna amuk makha tari. Ita mayam adugi damakta aina oza ama hana hainaduna thamlabani. Oza ado nong ninigi matung aikhoigi irakta soidina yoraklagani. Ado ita mayam wafam amana aikhoi yumda leibadi yaroidawri. Aduna aikhoi mafam ama mathau tari. Mafamdo ita mayamnasu khanbiyu. Kadaida leibana aikhoigi khudongchaba oigani haibado. Matam aduda nupi amana asumna hairaki. Ita seno ita mayam mafam amadi leire. Adubu mafam adu yaunaba chatpada namit humnidi changgadawri. Mafam aduda leirabadi aikhoi khudong yamna chagani. Aduwa ningthau nongsabana aikhoibu thirabasu phangoi. Ita karamba mafamdano itana hairiba mafamdo khangningi sat hairoida. Ita mayam leibaki nongpok thangbada leiriba ching asini. Ching asigi matonda aikhoi leiduna khutlai kaya tamlasi. Adugi matung ningthau nongsabaga mayoknarasi. Mayam adusu hoi haina amata oina lepnakhirami. Oza adu laktriba phawbadi senu nupi kaya lanmi oinaba khomba leplamde. Asumna nong ninigi matung oza adusu laklami. Oza aduga nupa amagani laklibase. Oza adu hek yorakpaga nupi mayamdana oza aduda khurumjai. Oza adunasu nupi singdubu makokta nantharami. Isasa nakhoi ozabu lakpa ngaibada waramlagani. Isasa nakhoigi apamba adumak ipana thungangani ko. Ado isasa nakhoi mayamgi damakta tu nupa ase aigi isa nupani. Mahaksi nakhoigi ozani ko. Aina tamlabasu isa asina tamlabasu chap managani. Ipana nakhoibu tamningdaba nate ko. Ipagi hakrangsi khara sokhibana nakhoibu matik chana tambangam loi. Maram adugini aina isa nupa asibu puruklibase. Asi hairaga machagi maming taklami. Isasa ngasidagi noigi oza oigadawriba isa nupa asigi mamingna sathauba kawbani. Sadalanda magi lamba leitabani. Kallaba samu kai nongsa phawba isa sathaubagi mangda lepa ngamdabani ko. Ipagi sathauba isana mayamgi khulai tambigadawribani ko. Nahaki nakhada khulai tamliba mi oida hanthaba mi yengyengba yade ko. Nahaki ahaiba mahi pumba takbigadabani ko. Ipasu matam kharadi pothagedo. Asi hairamlaba matungda sathaubagi mapa ado amuk mayumda hankhirami. Senuna sathaubada asumna haijari. Oza nanai aikhoigi khulai tamphamsi mafamsidadi nachade. Ching amagi matondani. Aikhoina khulai tambasi konungi miyoina ukhiba thoklabadi nanai aikhoi awaba tagani. Maram adugini chingdolda aikhoigi khulai tampham ohelibasi. Sathauba makhatare. Mayamna aingonda nanai haiba wahido matungdadi haibiganu ko. Adugi sarukpadi ibung haina adum kawbiyo. Nupi mayamdusu hoi ibung haina hairami. Asumna nupi mayamduna mayumdagi jeng hawai lauraba matungda sandhya matamdagi nongpok singgi jingdol tamna khongsan ba hokirami. Amaramda konungi lanmi mayamduna lam koiba saduna khul khudingi nong nini leiduna aronba thabak thoram kaya khangnaba hotnajai. Adubu khangbadi ngamjade. Lanmi amana asumna haire. Ida kaino ngasi faw aikhoina khul asida lerakpasi mau aduga hanubi asi khakta
Laisabi amata laiba ude masibu karigino. Itaw, aisu khangde. Aisu angako phawribani. Asuk wana lakpasi laisa amaga uradi awaba kaudobani. Adubu hanubi mau miyai chandi. Asigumba ngakta. Laibak asibu nupi naha leitraba haido oiraba male. Adumna wari sanajai. Lanmi singdunadi karisu khanglamde. Aduga kari maramgino hainasu amata hangde. Maram hanglabasu yumgi miyoi singnadi asengbadi haidoktoba natte. Asumna namit ahum marini haujan kirami. Sathaubo haisu haujikti tingdol adu yaurami. Tingdol adu hek yaubaga lainaba yum makhoi mayamna sarami. Nakan amaromdana konungdani. Ningthau nongsabana lamni makok thaunabu kaurami. Thaunasu ningthaugi manakta laktuna kari takpigadaba haina hangachari. Ningthau nongsabana asumna makha tari. Thauna haujik phawa Maikhum Fee haiba asigi langna langjin karisu phangdribra. Iningthau haujik phawbagi oinadi karisu phangdri. Adubu nanana thajai. Aikhoigi lanmi singna konung hek yaurakpaga karigumba langla langjin kharadi phangani haibase. Phari adudi. Lanmi singado konungda halakpaga makha tabadu khanasi. Aduga thauna laibak sida aingonda asiguma wahai sijinariba ase aingonda singnabani. Adu khangna nakhoina thabak tawro. Nakan amaromdana senu hoina leinaba yumso saba loirami. Adubu namit adumadi khulai tamkhidre. Matam khara thengkhibana sathaubana asumna hairei. Isan mayam aisu nakhoina pamliba pandamdo khangi. Nakhoigi thauna aina thagali. Ado isan mayam ngasigidi matam masi khara thengkhre. Aduna hayeng anganba ayuktagi khulai tamba haurasiko. Ngasigidi araiba khara charaga potharasi isan mayam. Sathaubagi samlaba wahai asida nupi mayamdusu harauba poksei. Asumna namit adumasu haujin kirami. Mathangi namitni. Sathaubana haibagi matung ina nupi mayamdo khulai aurainaba sem sari. Isan mayam wa khari yalo thang sanaba. Asumna sathaubana haibadagi wa khari yalaba matungda wa adu khaidoklaga thang sang amaga chap manana sarami. Aduga makhoi mayamda amamam pahelami. Adugi matung sathaubana khulai tamba hauraklami. Season aina pairiba thang asida yeng. Sese ahanbada thang ado khwangdagi satpa matamda sumaina nasa adu leiraga nakhut aduna thang do satkadabani. Karigumba yeknabana hankhiba taragadi nahaki thang ado nahaki haijaba maongda thuna satkadabani. Karigumba thang asina sumaina yantharakpa natraga phaina hairakpadana sumaina ngakthokadobani. Aina haribase nakhoi masen ani panaraga amutang aurayo. Asumna nupi mayamdusu thawa yauna sathaubana hairiba maong aduma kana hotnarami. Asumna tha amamu phajilaki. Amaromda konunggi lanmi mayamdusu leibaki kasin kuya chatluraba matungda konungda amuk halaki. Lanmi singna konung hek yaurakpaga lanmi mayamduda lamni makok thaunana asumna hairi. Lamni mayam nakhoina chatluriba thabak ado kanaba kari phanglakpage kari thengnaraba tamu lanmi. Matamaduda lanmi amana asumna hairi. Lamni makok adai thoidokpa chingnaba yaba amata thengnajarakte. Aikhoisu lebaki mafam sinba thungna chalui. Adubu chingnaba yabadi thengnarakide. Lanmi atopa amana amuk asumna hairaki. Lanmi makok chingnabadi thengnade. Adubu angakpa amadi thengnarakhi. Lanmi karamba angakpano tammu tasi lanmi. Lanmi makok aikhoina asum khun khuding changduna namit humni marini khul aduda lek chaduna leijai. Matam aduda nupi naha leisabi amata thengnarakte. Chahi 10 dagina 30 fawbagi nupi amata leite. Aikhoidi khun adu khaktara khallubani. Adubu atopa aikhoina thungluba khul khudingsu leisabi amata leiramde. Oh leisabi amata leite haiba. Chahi 10 dagina 30 fawbagi nupi leite haiba. Oh yare nathau tawjor. Lanmi singdu chakhrabada thauna wakhang kya khanjari. Oh adudi karigi oirigaba. Maikhum Fee masina kari hairiba.
Kanate, ining thoga tanarake, natrabadi, itomtana khanba thoklaroi. Asi khanduna, thauna, ningthau nongsabagi manakta laktuna asumna hairami. Ining thau, nanai na khurumjari. Oh, thauna, lau sanglo, kari pau leire. Ining thau, lanmi singna angaku pau matam lagle. Oh, kari pau no, karamba angak panu hayo. Ining thau, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯂꯦꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯗꯒꯤꯅ 30 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯂꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯍꯤ 10ꯗꯒꯤꯅ 30 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯧꯅꯥ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯐꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯗꯒꯤꯅ 30 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯁꯤꯟꯅꯧ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯨ ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯕꯀꯣ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯄꯨꯝ ꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯥꯊꯧꯕꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯃꯍꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯇꯥꯛꯀꯦꯀꯣ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯗꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯧꯔꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯥꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯈꯔ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯨꯅꯕ ಖꯟꯅꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ 100ꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜꯗ ꯀꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ 3ꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ 3ꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ 3ꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ 3ꯗꯣ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ
nupi ataido makhoigi leifam tamna chatpa horami. Nakan amaromdana ningthau nongsabana nupi ahumdo mihat phamda puthoklaga maru koklami. Aduga nupi ahumduda wahang kaya hanglami. Hayo, nakhoigi lusingdi edu kanano? Maikhum Fee hairibasi nakhoigi mingla hayo. Asi hariga nupi adugi manangganda netlami. Adumna tarakpa adudagi nupi sing aduna khara phagadra khanbadagi asengba pumba haireklami. Matam aduda sauraba ningthauna nupi ahumdubu yeknabani haiduna mangak adubu kaktuna hatkirami. Namit kharanigi matung nupi singdo makhoigi mafam yaurabada mata ahum lakhidaba amadi leibaki nupi naha pumba pharaga ningthau nongsabana otpibagi paw senu amadi sathawada tamlami. Paw adu hekta baga senu masa ado leitafam khangjade. Leibak konongdu chatuna mayoknaba lan pamlakle. Senugi asawba adu sathawbana khangbadagi asumna phatharami. Isan senu nahak sawatkhigano. Asawbana mangjaba yamna le. Ningthau konongda landaba araiba oiroi. Aduga nakhoi hojik nahai matik chana haitri. Lalfamdo nupi noiga akanba nupagani tawdoribase. Aduna matau karamna makhoibu maithiba pigani. Karamba lalong yatkani haibase kupna khanaraba matung tapna pangthokadabani ko. Ibong nasan mo ngakpigani. Asawbana lamjengkhibana soikhre ibong. Senu nahak soide. Wakhal fathaba miyoi khaktana lanfam khuding mai pakani. Kalla kalaba lanfam khudingda asawba mi khaktana lanfamda maithigani. Yengo hojik leibak sigi ningthau nongsaba mahaki asawba aduna mahak hojik maithiba horabani. Adugi saruk nahai aurayu. Aduga ngasidagina tha amagi manungda lan haunaba langi chebau iro. Adugumlaba chebau ado ai isa chatuna konongi thongakpada piramgani. Hojiti nakhoi thauna kayaga loinena nahai aurayu. Noi nahai tabado aina takani. Asoiba khuding yengsinge. Chalo chalo auraiba horo. Asumna senu amadi magi mata singado khulai auraiba horami. Asumna tha amamuki maya phau mahai makha tamlakpa asidadi mi laiki khidre. Tanja asida senuna asumna chebau ama irami. He ningthau pangdaba naraiba ki nupi singbo hanthaba mityengde yengba. Nupi aikhoisu nahakumna thibong chai kaugano. Afaba khanba ngamdraba nangi nakokto matup tara thongna kaklaga langja kwaki machinjak ohengani. Lakliba mera thagi Purnima ge ahingda nahaki konungda aikhoi lakani. Mayokna naba semsaw. Wahai asigi aroibada Maikhum Fee haina irakhi. Chebau ado sathawbagi makhutta senuna pirami. Adugi matung sathawbana chebau adubu leibaki ningthau nongsabada yaunaba pukhirami. Sathawba hek chatkhibaga makhoi mayam punna mahi aurairi. Sathawbana asam leptana lakpana numit nini subagi sandhya matamda leibak konung yaurami. Matam aduda sathawbana thongakliba lanmi adubu kaurami. Lanmi aduna so tabadagi kanano karino haina hangjari. Matam aduda sathawbana chebau adu piraga asumna hairami. Chebau ase ining thawda pibiyudo. Ai leibak asigi mi oini. Ining thawda mayoknaraga haiba ngamdabagi chebau do oina haijabani. Wahai asi hairamlaga sathawba mafam adudagi khonglai thuna nongpok chingmai kai panglakhi. Sathawba chatkrabada thongakliba lanmi aduna ningthauda chebau adu pirami. Ningthauna chebau adugi warol khangningbana parami. Matam adu ningthau ado hena sawba haibadu oirami. Khudak aduda konongi lanmi makok thauna kauduna warol pumba khanghalami. Thauna ngasi fawba leibak amatana aigi ithakda wa ngang ngamdabani. Aduga ngasidi kaishu leitabi nupina aingonda singnarakli. Mera thagi purnimada lanfam amadi leiredana. Aduna hayengdagi langidamak sem saduna leigidabani. Matam yamdrabani. Nakhoisu khulai awat apado yengsiluro chalo. Ningthauna haibagi matong ina thaunasu ningthaugi manaktagi thokhiduna lanmi mayamda ningthaugi wafam adu tamlami. Asumna numit asidagi hauduna langi thaurang tawba haukhirami. Numit ninigi matung sathawbasu makhoigi leifam yaurabada mayamga wari watai sarami. Matam aduda senuna asumna hairakhi.
Ibung, nasan aikoibo awa ana thidana ihei kayasu takpi tambirakle. Haujikti langi matamsu yamlaktre. Adubu awatpa amadi leiri ibung. Isan seno, kari awatpa leirabake. Haujik nakhoi yeknabaga mayoknabada chang ta khale. Ibung, adugidi ibung na takpiriba mayamsina awatpa leitre. Haujik watlibadi aikhoi mayamgi khutlai thangta asi watpagini ibung. Oh, adugi oire ko isan. Isan mayamna wakhan waribadi. Adugi damak karisu wagano. Aigi pabungda haikhraga loire. Kanade, nakhoi langi nahi aurayo. Ai ngasisi yumda chatuna aigi pabungga tanaruge. Natraga aikhoi punna aigi khulpang lasira. Haujiti nakhoi phongna leibada kananasu lakjaba ngamroi. Ibung, aikhoi ibunggi apambada hikdokjaroi. Ibungna nachan aikhoigi chaurba mateng pangbibase punsigi su kaujaroi. Ibunggi wahai khudingsu ngakjagi ibung. Phare adudi haujimak chatnaba sem sarasi. Aigi ingkhol nungda matam khara leiraga lan adu chatlasi. Adamna sathauba amadi nupi mayamdo sathaubagi khun panglaklami. Aheng anigi matung chingkhong yoraklami. Yamlaba miyam aduna lakpada khunjami oi kayadi maya ka kha yengnari. Haujikti konunggi lanmi singsu konungdagi thokhidrabani la lei haibadagi. Asumna sathaubagi khun yorabada sathauba amadi nupi mayamduna sathaubagi mapabungbu khuramjarami. Adugi matung sathaubana mapabungda asumna hairi. Babung, isan singse haujikti mahai mapung pharedo. Adubu makhoigi matik chaba khulaidi leitri. Lakliba meragi purnima numitagi konungda landabagi sebausu pikre. Maram aduna athubada isan singi thangta piningi dona chana. Ipagi sathauba adugi damakta karisu wagano. Ipani hinglibase achumba thauna fabana khoigini. Sese adugi saru nacan mayam siga nungaina wari saduna leiramo. Ipa thang saba khara unaduna asaba thang makhai loina purak pinaba hairamke. Phare adudi isa sa nakhoi nungaina potharamo. Ipa thuna halakani. Asi hairamlaga sathaubagi mapa ado sagol tongduna thang saba unaba chatkhirami. Asumna pungja kharagi matung thang saba kaya unarami. Thang saba mioi singnasu sathaubagi mapa ubada oza haina kaujai. Mapana thang lising ahumuk mera thagi purnima nanghanbiyu hairami. Aduga amuk mayumda laki. Sathaubagi mapana nupi mayamdada thang numit taretnigi manungda sida puraklagani haina hairami. Asumna senugi mata mayamduga sathaubaga wa kaya tanarami. Ibung, aikhoigi isak ase minungsi khangdaba puksel pikpa ningthau nongsabada uhanba pamui. Maram aduna aikhoigi Maikhum Fee mathau tai. Chap manaba mayekta chap manaba masu oiheningi. Sathauba samakhoigi apamba adumak hoi haina yarami. Mathangi namini sathaubana Fee tuba nupa kharada Maikhum Fee tuhalami. Fee adudi Maikhum oigadabanina matam isang changdana tuba loirami. Maikhum Fee adugi maman oina sana khara pirami. Adugi matungda sathauba mayumda halaki. Asumna nongma nongma haukhibana mera thagi purnima hayengda ngairikle. Numit asida thang saba kharana thang saba loirabada sathaubagi mayumda thinba laklami. Thang mayamdo ubada senu amadi magi mata mayamdo haraurami. Matang aduda sathaubana asumna hairami. Isan mayam, haujikti nakhoi pukning wakhal piksinba yade. Chauthokadabani ko. Nakhoigi ningjaba pumbasu thungbo oijaroko. Nakhoigi chiraba matamda nabungna noigi damakta lepkani. Phare ngasigidi nakhoi potharo. Aduga hayeng ayuktagi khongsanba horoko. Asi hayamlaga sathauba pothaba changkhirami. Sathaubagi aroiba wahai hayeng ayuktagi khongsanba horo. Wahai ase senu amadi mata singduna ningsingli. Senu na khanjai. Oh, ibung sathaubadi aikhoigi irakta laklaroi dabako. Ainadi lakadra haina khanjabani.
ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯗꯁꯨ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯐꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯀꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯊꯧꯕ ꯅꯆꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯧ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯍꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯖꯒꯦ 이전 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ 이붕ꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이빠 이붕어 ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯉꯥꯈꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯂꯤꯕ ꯅꯉꯛ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯕꯒꯨꯝ ꯐꯧꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯊꯧꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯒꯤ ꯅꯤꯌꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯥꯊꯧꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯊꯧꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯂꯝꯕꯥꯅꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯒꯤ ꯎꯐꯨꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯟ ꯀꯥꯕ ꯅꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯊꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯍꯟꯊꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯥꯎꯗꯥꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯅꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥꯅꯔꯛꯈꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯁꯦꯅꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯍꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯣꯏꯔꯛꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ
mahak awaba taragani haibase. Adubu maithongda uthoktabi Senuga lambanari. Chokthara ningthau nongsabado Senugi thanghaida mathabak aduda khetki. Mathangda manangal mapaigan asum soglaki. Aroibada Senugi khongpak aduna mathabakta kaubadagi ningthau nongsaba laimaida haidaki. Matam aduda Senugi phumduna thamkiba awaba nungaitaba mayam amade mahaki mata ahum hakibagi laman oina mahaki thang aduna ningthaugi mangakak khirami. Mangakak pada penhaudabana makok adubusu makak laga lamhang tamna laktana langki. Haujikti ningthau nongsababu Senuna loisin khrabada haujikti nongsabagi lanmi kaya chienba yaukre. Lanmi makok tusu mayum tamna chenkre. Lemhauriba kharaduna Senugi asengba asumba wakhalon adubu thagatpaga loinana magi lanmi oiki. Asumna ningthau leitrabada Senuna ningthau oiro haina lanmi amadi mata mayamna hairaki. Adubu Senuna asumna paukhumlaki. Aidi napini. Napina ningthau oiba leipakti atopa leipakna singthabiroi. Maram aduna aikhoibu ahing nungthil leptana sembirakiba ibung sathaubana ningthau ahelasi. Aduga ningthaugi phiranda Maikhum Fee ase yektuna Maikhum Fee gi magun malem pumbada khangalasi. Asumna mayam amata oina warip lauminaraba matungda leibaki ningthau sathaubana oikhirami. Aduga nupi nupa khetnaba leita leibak aduda amata oina nungaina pankhirami.